Kel li Osmar Punga MC Modi ki nhos sta família? Antis di nu kumesa vídiu família Skrebe na kanal, kumenta, partilha dexa kel like família Mostrau pamodi kel kuza li é pizadu família Si liga, si liga, si liga família Pa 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 tu Dja bu skrebe na kanal, dja bu kumenta, dja bu partilha Dja bu Dja bu kompartilha ku bus amigus, dja bu dexa kel like nton vamos embora pa vídiu pamodi kel vídiu ka tra basera pamodi dos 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 patron kaba di solta kel é mita muito família. Família, 2 patron faze un clipe mó merkanus, rapaz na Mercedes, Maybach, kabulozu, só gatas na video clipe la Miami, família, skese, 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 kualidadi video otu, otu nível, otu nível, flow otu school, tudu la na Estados Unidos, la Miami, família, bo 2 patron sta na moda, 2 patron ki sa ta manda, família, família. Txeu-m papia sériu go. Ken ki fazi kel-li di son di klipi la é brabu memu mano. Brau, parabéns, parabéns pa Tranka Fulha, parabéns pa Prego Prego, parabéns pa tudu kes malta ki ten stadu na envolvimentu na kel múzika li ki sai pizadu, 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 pizadu dimás, un tonelada. Klipi barel família. Ô diskulpa, é Miami amor, Miami bitch, Miami bitch. Kuza é si família, Miami vibes, ntende kuze kual é, you know what I'm saying man. Rapaz mi ta da ke música di verdade, música cabuloso eh. Dos patron, se dos patron ka ten como kuza ka sai doido. Kela es li ta toca pa tudo bairro, tudo kalaron ku panela ku móvel ku tudo, eh, tudo é só dos patron, tudo é só patron. Família, tem mais um kuza nton ki fika na kel som li ki fika por alto, por alto família. Fika doido família. Oh, tranka fulha la na si parte família, kel kuza li monti algen ka sa ta curti, homi ten ki fla, bu ntende. E Ose tranka fulha tenta da da un spoiler, un indireta, un indireta, un indireta na kel son la. Si obi kel son la paulatinamenti, sa ki tranka fulha ta fla. Pa N fla o pa N ka fla família? Pa N fla, tranka fulha fla, si bu ka kunpra karu nton bu é kenha nton? Si bu ka kunpra karu nton bu é kenha? Nton bu é ka ningen, bu ntende? Kel-li ki ten tranka fulha fla, si bo ka kunpra karu bu é ka ningen nton, bu ntende? Ê, família, sa é klaru ku kel ki indireta ki tranka fulha na kel son li pa kenha, bu ntende? Ê pa un tal di rap ki kritika rapá, rapá sa ta buga sistema, úniku artista di Kabu Verdi ki ten stadu ta rabenta, ta rabenta tudu plataforma nas mídia sosial, kada vez más, si bu fala di kel rapá li. Ki tene amaricha ka money, ka money. Franquinho ke papai di bola. Se ka se ba, nton é kenha? Franquinho ke papai di bola. Se ka tranka o fulha, nton é kenha? Franquinho ke papai di bola. Se ka prego prego, nton é kenha? Franquinho ke papai di bola. Se ka kunpra karu, nton bo é kenha? Nos patron, nos patron, dja faze storia na mundu. Nos patron, nos patron, nos pode txoma-nu di lenda. É berry, berry, berry. Você ntende? Un irrelevância tão grande, dos patron, dos jovem ki ben di geto, rapaz ki kumesa djuntu, nhos kumesa es amizadi di volta, rapaz, nhos kuma entra firmi la, nhos kontinua ku nhos amizadi, nhos kontinua ta trabadja más forti inda, más pizadu inda, kada vez más, pa abri más porta, más xou, pa nhos kunpra más karu, más kaza, pa nhos faze más investimentu, pa nhos da otus jovens oportunidadi tanbe di txiga la, ok familia? 3F, nhos kontinua ta luta familia, nhos entende? É si. Trabadja o ki parse rekursu invisti investimentu ki ta tornau grandi grandi ok tamo junto kle pung MC ta spera ku nhos otu video familia ken dja ka odja video antigamenti ki sta na kanal ki nposta di frenti ba visita kanal abra na kanal txiga la na video txega tudu video ki sta la ok nta po kel video ta sfarsa nu ta txega kuse ki pasa ok familia tamo junto fexadu fexadão é nois 2 patron na beat rebenta na beat pung MC ka pode fika pa tras.